πίναξ προτος καί εικοστός μεταπράσδειν θέματι τόν νούν προσέχειν, ρωμαϊστοί εκφέρειν ειστέν τέν ρωμάιον φωνέν μεταπράσδειν με θέρμε νεύειν κατά λεξίν απο διδόναι χέρμε με θέρμε κατά λεξίν catalexin ten helenon glottan me therme neuein. Thema ponein, ec ponein, filo ponein, exergazdes thai. Sfodra epipe pone ca tu utoe, pes doe logoe grapsumen, e metroe logoe. Prosece ton nun eis to thema, ten sum graphen frontis dein exergasdes thai dia cribun case meran grafo poio ten sen sum graphen uc acribos e pano ortho cas acribos ti kai epimelos di orthun hutos men peritus logos, e de periten poies in pro Egei. tauta auto he martes posun chronon dietripsas en toe semen syngrafein ton geron tunhanein tes helenikes glotes empeiros peiros tes romaikes glotes uke tauten ten dianoian pare exege Ton nun tuutu tu, tu, horiu tun antion exedexato.